Bara getur komið frammistöðu liðsins í orð? Fyrir áleikurinn bara fer með þetta. Bara við erum ekki að pikka upp í hóttum, ballwatching í fyrirgjöfum og svo erum við bara að afhenda þeim auðvitað að finna fyrir því en við vorum að láta þá fá boltan bara aftur og þá á móti hverjum sem er í rauninni, en sérstaklega á móti Víking, þá ertu að búa til helviti góða brekku. Hvað verða svona fyrstu orðin til strákan inn í klefa eftir þennan leik? Já, þetta er búið. Við höfum talað um það í allt sumar að passa upp á það að fara ekki of hátt upp og ekki of langt niður eftir úrslitunum í leikjunum. Þannig að við þurfum ekki bara að halda áfram að reyna að balansa það. Þetta er hellingur sem við þurfum að gera töluvert betur í þeir leikir sem eru framundan og við verðum bara að vinna saman því að gera betur. Við vinnum náttúrulega gríðarlega mikilvægan leik í síðustu umferð. Heldur að svona eitthvað stress og bara mikill léttir hafi kannski haft áhrif á það hvernig þeir hafa mætti þennan leik, eða eru Víkingar bara töluvert betur en því í dag? Það er bara einhver blanda af báðu, en samt hefðum við þá átt að geta farið inn í þennan leik líka bara aðeins bara beinir og léttir á því gagnvart því að við vorum ekki í einhverjum úrslitaleik á móti Víking fyrir líf okkar, eða horfðum ekki á það þannig, þannig að það er frekar átt að vinna okkur í hag, finnst mér, úrslitin í vikunni, en já, Víkingarnir eru náttúrulega bara ótrúlega góðir og þeir nýttu helviti vel það sem við vorum að bjóða þeim upp á að gera. Eyþór Völer kom það tilbaka svekkjandi? Eða eitthvað sem kannski þú bara bjóst við? Nei, við vorum, svekkjandi, en minna svekkjandi að við vorum svona nokkurn veginn búin að undirbúa okkur fyrir að þetta gæti gerst, en það er bara búið og vonandi bara gengur honum vel. Einn mesti sólardagur bara landsins á þessu ári, en það var hægt að segja svona í léttu gríni að þið hafi ekki séð til sólar í dag? Já, það er bara nokkuð spot on hjá þér.